todo esté en silencio, que en la casa no hay nada de bulla. Voy a leer un ratito porque todo está callado. ¿Qué es eso? ¿Escucharon? A ver, voy a volver a escuchar otra vez a ver cómo suena. ¿Cómo suena? A ver, ¿qué cosa sonó? ¿Qué es? Ah, eso es. Alguien está silbando por ahí, pero otra vez está todo callado y voy a leer con tranquilidad. ¿Qué es eso? A ver, voy a volver a escuchar. ¿Qué sonó? ¿Alguien me dice de dónde es ese sonido? Sí, creo que de la cocina. La licuadora, muy bien. Pero ahora que todo está callado otra vez, voy a leer. Shh, silencio. ¿Y eso? ¿Escucharon? A ver. Sí, están aplaudiendo a alguien. Ay, seguro un doctor de los que trabajan ahora, que están ayudando a la gente. Muy bien, pero... Ay, silencio otra vez. Voy a terminar de leer. ¿Escucharon? Uy, ¿qué suena? Parece que alguien toca la puerta, pero era al costado. Acá no era. Ya está. Voy a volver a leer tranquila, ¿ya? ¡Mamá! Creo que me llaman. ¡Mamá! Me llaman. ¿Y será mi hija? ¿Será mi hijo? ¡Mamá! Él es. Creo que ahora sí me tengo que ir, chicos. Ya no puedo leer. Nos vemos la próxima vez. Chao.